var svona búin að mynda mér svona, gera mér ákveðna skoðun og hvernig hestur þetta væri. Og þetta stóð ekki til, þetta var eiginlega bara ákveð á síðustu stundu. Þannig hann er ég með tvær syndir sko á herðunum. Hann er svona að ríða honum, þá er hann svona sem ég myndi setja hvert sem er á baka. Það var mjög skemmtilegt, bara strax í byrjun. Kemur á daginn á landsmóti að frábærlega vel tamin, ókvíðin, tilbúin fúli. Ábúrlega stolt og mikið spilli. Það sé nú í dag eiginlega vinsæll að bankarnir. Þetta er svona, þetta gangla er eitthvað sem maður kynnist ekki oft. Sýndi strax mikið tilþrif, mikið rými. Langskemmtilegast var að labba með Sveini Guðmundssyni. Hann kom alltaf svona einu svona orð. Það spurði alltaf góðir að spurningu. Ég hafði náttúrulega aldrei áður ekki þrumtamið svona marga efnilega hesta, sko. Það var þarna mikið af hrossum, þetta var orðið helvítið mikið af hrossum, að keypti helvítið skratt. En ég er náttúrulega ekki, svo ég er sagt við marga fjölaðar mínu kæstamennskunni, ég er ekki pittur eins og sem er aðrið, þannig að ég þarf að þessu skratt. En aðbörum að ég geta bara talað að tala fyrir sjálfa mig, sko. Að ég óska nú bara öllum þessum strákum góðs og vona bara þeim gangi sem best.